Хала ма, хьал догӀу шена. Цхьа Ӏаьржа Волга а сецира цига, Ӏалавдин юьстах а хуьлуш цхьана агӀор. Барзо ма хаьа. Цига Аргуна кӀентий Ӏусам, Шарпуди, Шарпуди ден-нана елла. Хьо баьхка ма бара. Шера вела, шера, ши хьовса вела, ши тас кхаьн. Торм да, вела, баш, ити сай. Бийни вехни бо, южи, а тергал. Казахстане цӀа вен там лучше ба. Ваш маленький мальчик, ба, стреляй там, ба, да, здесь, да, лучше. Казахстане цӀа, ма да, бабушка. КӀентий, кегий кӀентий, тӀам беш ду ала гӀертан, да? Ваш маленький мальчик, стреляй его. Сайселем снимать дура. Сайселем дика снять вела, ага. Иза дӀагойтур долуш ду я, бе? Да. Иза дӀагойтур долуш ду я, бе? Кассетам лур хир яцара, но записам йоьттар хир, ала хьан. Да. Дух снимать, ма, ма, я. Дела ветрю. Сначала мы снять, сейчас снять, минуту. Ща, вот, вообще, да, моя, гражданка, вообще. Дела, сега, тазим тури, аса лиру, ле. Дела, тури. Ала, Сайпи, тхан командиран тӀе хьажий, цхьа жима дац. Сайпи ба, Сайпи шу командир ма ву. Ву, комендант ма ву вара ву. Не, хьо группе муни шу? Иштта нис вала. Ша цо, цо, хьо. Со Аргуни беш. Хьо мусо сац вац? А, мусо сац. Ау, ау, леш, Долинска дин, ау, ау, ау. Ну, так, кхуза хир ю, Аргунера, Муса. Карл Маркс, Сайпи бо, важа вот ин. Рамзан ву кхуза. Рамзан, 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 Рамзан. Хьол, хуй я. Шариатса. Заводской. Пока? Та команда моя. Хала иши. А задание? Алло, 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 а есть, на герз, на адёл, что? Хьо хьавогӀуш вуй тхан? Поехали. Тхан хьавогӀуш вуй? Вай, амик шу. Засади. Засади, засади. Давай, давай, давай. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Давай, давай, давай. Амин. Масайба даракта. А? Дац, алхьамдулиллах, Дала ма ду. Къахьоьгуш дац, хьуна ма гара. Хьо вуьйш кхуза? Вуьйш, гӀоч, юуш. ЦӀа болча хаьа хьо кхуза вуй? Ле, сама загатла. ЦӀа болча хууш лелаш вуй хьо кхуза? ЦӀа болчарна баш ца ца иза лур зун. ХӀун леладо хууш лелаш вуй хьо? Валла, ас хӀун леладо? Дера со хала ма сецина цӀа вур. Ха? Ас ма галех, со тен вур. Ца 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 иза. Петя, хьо интервью закончить дерю. Не, серьёзно, хьо мича ву хӀун ду хаьа хьуна? Ха де. Хай, хай. Дуьйцийла яц, ха, марша, ма даже дуьйцийла ма яц. Вопрос ла серьёзно. Къаман къайре. Серьёзно, а мича ву, хӀун леладо? Хьаялал, хьаялал, отвечать дерг ду вай. Не знаю, левее шу снимать, веш. Парсам, да, шай твой. Йо, дем, лошим дац, сена боху. О, хой. О, дем, бой. Раньше как больше, ну, вам дем. Ю. О, салам, кхо маз йоьттин, цхьа трактор йоьттин. Эца, цхьа ам хан делла. А. Снимать еш ву. Беру. Дуьне Делан кара ду, пачхьалкх вай кара ю. Дам. Вай кара пачхьалкх цӀе хӀун ю? Ичкери. Мича ю? Ичкери, иштта дисна ламбу. Воздух, воздух, цо хьаэцна бакъ, цигал цо хьалаьцна. Вай кеманаш ду. Шорта кеманаш. Ичкери вай кара ю, вай любой юрт даханча. Жамбулат, обстановка кхин тӀекхетта ма ди, дӀадаьлла, хьалдаьлла. Мича? Вай обстановка. Вай обстановка законно йоккха. Жамбулат. Скорпион ши, гюрза ши, боьхамаш хьагуллуш. Кобра гюрза хьаялай. И хӀун ю? И бамут хьаяхар. Боьхамаш хьагуллуш ю кхунна. Бамут хьаяхар, ши нагӀос. Ха, кхуза хьаялийна, Эрсанч? Да? И подразделение. Зековский подразделение хьаялийна бахьан. Цуьнан зекаш бу. Кобра иза? Кобра гуьрза. Скорпион, боьха хӀумаш ма ю. А, эсанаш тӀебанаш буьйцу? Томар тӀебанаш. Ну. 145 бронетехника. ТӀаккха примерно полк ю-кх. ДӀа а йигна ца бац йигна оццул? Ца йигна хӀумма. ТӀебалина? 506-й полк ю цига хӀинца, кхин цхьа полк ю. Эрсийн дукъ тӀехь батальон ю. Дала мо а папка ю. ЦӀентар дукъ тӀехь дивизи ю. Эрсийн шиъ полк ю. Эрсийн жа шиъ полк ю. Шелахь кхо дивизи ю. Шелахь, Шатойский районе цхьа полк ван йигина, 245, йиъ полк хьалаьллина. Шиъ хьалаьллина. Иштта ю-кх вай обстановка. Реза вала. ТӀаккха дӀабаха цхьа а прогноз яц кхийсе? Со дистхула дӀавахьа. Шайн болчара совцур бац те бохуш, Ӏаш ду тхуна цкъа, ладуьйгӀа. Ахьмад, баккхина аьлча кхечу бац. Саза, дог дӀаовла. Тахана ма-дарра нисса бехкамаш Хьамзат вала, нормально. ЦӀера адрес сан дуьйш, дӀадуьйш даро. Я, ма адрес, да, вас варта, эннера волуш, аш, Староградовский волуш. Веш дуьйш дара. Вела хьарса, ма-дарра дуьйш. Староградовский ву. Энгно, алама со. Максимат, бу я дес, вот за, бараза. Хьамзат вала. Я, Староградовский ву. Тайпа энгно ву. Жамбулат. ХӀинца хьан прогноз, хьуна хӀун хета иштта герз эскарца хьататтар? Была. А? Эй, Жамбулат, прогноз, гӀеле. Хьан цӀе вона? Хьан цӀе вона, лош таг ву хьуна хаа дикхар. Аро, хьан цӀе вона? ГӀалгӀай лазар деана, эхь ца Ӏаш ву. И шо хьабаьхкина аьлча хьайна цхьа вон гӀенаш гуш ву со. Вуй? Маж дӀаеш, станок ца кара сан гӀена. Сийсай, маж дӀаеш, станок ца карош дугӀу лелла. Сийсай, сон гӀена гӀасан. ГӀазоте дӀакхалла цхьа кӀант ша хьуна кехаташ кечдеш ву хьуна бохуш, да, Сийсай? Ша хьуна кехаташ кечдина со. Дала къобал дойла. Зудбераш буьйр ву, Так, чол бист хьави, молди ву. Ой, цо лолён, интервью ма. Ила жер хьайвала, жер. Тиш ман делла, ма. Стаган вас хуьлуш долу хӀума ду, шен ядуш. Им хӀо тӀехула хьоьжуш, муй, чу яза, Свермакш дегӀург, вадин. Аллаху акбар! Диц ца деш хьалдолуш. Тан, лебедь. Бар цу цигахь, чохь иза чу биллар хас. Слушай, Джанго, это гадину хӀун аьлла бара ахьа цо, мила ву? А? Лебедь. Гадину. Раздавить гадину. Вай нохчий, да? Аьлла ца, сан тӀе, московский новости тӀе дийши. Раздавить гадину. Лебедь, ша ву-кх раздавить. Цундела боху. А шен хадина гӀо шуй? Лебедев ву, Давидов ву. Вай нуц ма вай да? Истребитель возита вай ма? Давид вай. А, вай чо, вай чо. Сай серем. Ахь цулли хӀокху бераш соьга аьлларг ала. ХӀун ду? Дела ма онда наб ца кхуьйтур со. Ахь дийш, ахь яраш деш. Ас аьлларг? Хьуна аьлларг? А, суна аьлларг дац. Вай хӀокхунах хир дерг. Вай хӀун аьлла, хӀора 50 лет бо, и уьш то, и хӀума ала. ТӀаккха хуур ду вай хӀокхарна муха хета хьаманене. Да, вообще, так 50 лет, каждые 50 лет будет борьба продолжаться с Россией всё время. Ну да, она 50 лет смысл, тӀом бийр бу цаьрца. Вай кхин турпал нах бу хӀора 50 лет смысл бийца. Он хир борьба вайна къор. Цкъа цара гӀаш тӀом со бац. Ну, и независимо хир ю аьлла хеташ вац-кх со. Муха хеташ? Вай цӀа маршо хир яц боху, вай цаьрца массо а тӀом бийр бу. 44 лет дисна кхунна тӀом бан. Не, судьба ю вай начертана дина уже. Да, цхьана хӀуманна сатуьйсуш ца велча, хӀунда лоьру? Иштта сатуьйсуш, лелореш хьадолуш ма ду, вуьш, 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 вуьш. Хир яц аьлла, хьо. Дера бу, тӀом, тӀом. Дера. Ну, хир ца, всё равно свобода ма ю, а ты будешь бороться всё время за свободу. ХӀинца бац тӀом. А, тогда бац. Ну, свобода яц, а ты бац нохчий. Будут всё время добиваться, но не добьются. Эскар хӀетахь дукха чу дохуш арадоху. Авраам Линкольн вайза? А? Президент хилла кхин Соединённых Штатов. ЧӀогӀа ву, лоцуш хьайда. Цо аьлларг хаьа хӀун ду? Свобода — это древо, которое всегда должно окропляться кровью, аьлла хӀума ду. Авраам Линкольнс аьлла хӀума ду. В любом случае, маршо постоянно цӀийнан меха ю, и цӀий вай дӀалуш ду. Аш дуйш маш ва. И цхьа маршрут, Макжал мой, каламана. Дика вас. Цхьа къайле йоцуш вай, цхьа а вац де. Бан иза. Да, цхьа а вац, цхьа а йоцуш. Цхьа а йоцуш хила йиш яц де вай де. Цхьа лелаш дала. ГӀаш лела, халам ду, хӀун дийр ду? Аша яам ца йоуьйту машен де. Аьлла а де. Тховса еза суна, срочно машен. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Хьайна ма деха? Ассаламу алейкум. Молодой. Сан гӀуллакх ховш ду. ХӀинца вахаза ваха. Дела. Ӏама веана гӀур ву сан боху, ахь теш Ӏаш ву. Вай гӀур ду-кх, Дала мукъ лахь. Ва алейкум салам. Вай кет, вай дац. Кхана лам. Цундела хӀинца вау, хьан йиш йолчуьнга хьажа. Муха ду хӀуш? Алхьамдулиллах, дукха дика ду. Чалбиг ду хьан? Чалбам товш, примерно товш. Не клеится. А? Чалбит хьана. Сизихна ва? А, сизир я, я, хьайла. Мича йина хьуна? Диа. Суна йийца? Со дага улилу. Серьёзно, ба? Леле, хьан законно чалба. Товш хол оьзданга йо. ХӀумма. Цхьаллиг цхьа. Ваха мега иза церан? Ваха это, это? Ваха мега. Ваха. Ма дика ду шу дерриге хӀокху дала. Амал ду боху. Снимать бесишь. ХӀун деш ду? Шай ца деш. Палат ма зинаш. И дае, дае. Аввалан чем. Хис мал. Ма дик ад била дел, ад вахайн шай ца деш. Комплект. Уьш белла. Аса вош ма яка комплект. Бина бацинчи. Уьш да, зеленый кади даста ди, ди да. Болди. Болди. Ма дуа дайта? Бара. Нормально. Каждый чем шен-шен я. И каждый что йина хар яра, шен хаз нормально шари. Кем ди? Привет, ши. Болди. Дем, хьайша, гонда тюна кожу галляхни. Не, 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 не. Привет, ши. Я, махала. Я, махала. Чуьра снимать йой? Ясин вуй? Чуьра я шуьра? Ча, хӀунда ча? Мила чаш? Чаш мила? Ар мичара яла? Это. А? Наверное, да. А? Нормально ю. Та нускал дара вара. Ял билгал яц, ам яц? Ой, билгал яц, аш дуьйцур ду. Махка ю. Башло я, мечар. Нохчийчуьра ю. ХӀун дина бара? ХӀара Ӏаьржа буй, хӀара кӀентарх буй, хӀуьнехь динарг буй бохуш. Хабарш юьйцуш, оцу чуьра зудабераш ара а баьхна, дӀахьа а бигна. КӀант бигирий? Шуна хьалхара, меллаша хьалха. Хьажал, кӀентий, аша цхьа хӀума ала. Дера ваьннар бигга, шуна хьалха. Хьаверзал, хьоьнца галвалар. Ас валлачу чуьра вай дӀадоьлла. Хорш хьалаайтира, тхо хьалаайтира, тхо эр доьлла. Хьуна доьлла хьан, не вас. Хьаверзал. ХӀума дин. Вала, вала, сам хӀун хууш. Оцу юкъа может. Семь мешков язин, может, цу юкъа пхи гали, ши дам да. А может, наоборот, ялх гали дам ду, цхьа гали ши. О, может сказать, шекар ду, мел ду, ворхӀ гали. Вай, ма конкретика. О, вела, зеннаш хьен ду. Каждый, да, мел яр, пачка чен да яр. Каждый, да, мел яр, пачка шекар, единственный. Общий мешки, что, хую, да. Ну, так, цун, хӀун яр, общий цхьа список хӀоттон еза. Оцу стаг хьайза. ХӀокхул хӀокхун хӀара мешок елла, хӀокхул хӀокхун хӀара мешок елла аьлла. Октябрь тачал шекар ца до, сентябрь тачал шекар ца до. Дам отдельно, шекар отдельно, чай отдельно, и полностью язйина хӀокхул хӀокхун дӀаделла ду аьлла. ХӀокхул дӀаделла аьлла. ДӀаделла аьлла, полностью отчёт отдельно язйина. Общий мешкаш дӀадала. И цигахь дан дезаш дара иштта. Общак ца язош, в смысле? Отдельно, а сортировка еш, мука, сахар, вермишель. И дуьхьал хьайн мешки ши я галеш дӀахӀиттича хьан атта да. А общако да, цу юкъа тӀехь ца хаьа гали, я ас хьой ма баха, я шекар ду, например, а он может сейчас сказать, шен йоцуш, ну, ас хьоьга примерно, ахь тӀоьрмиг баьхьа, хӀокхо цӀе яздина, хӀокхо тӀоьрмиг баьхьа, Хьамзат тӀоьрмиг баьхьа, хӀокхо тӀоьрмиг баьхьа. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. Цхьацца яздинарг ма ду. И кхетар ду, да, мука. Аха. Ого, общий дерг дуй, хӀинца хьажал, положение муха ю хьайна. И дама ма дахьаш бохуш не, ма хьедеш бохуш не. Лично мет оцу Рамзана и машин хуьйций, важа хуьйций, и хуьйций. Чалба Ӏийса веана вацара. Цига вахара. Цига вахара я? Цхьа гира?